Kilala niya, taga San Miguel. Gasa, ay gansa. Gansa, mga yan. Gansa, ayun ang ostrich, oh. Ostrich. Oo, yata 14 or 16. Tatlo lang. Manok ba yan? Ay, apat. Ayun, tita yung nagbubuka, oh. Oo. Maganda. Sarap sumakay dyan. Hi! Hello! Hi! Hello! Hi! Hello! Hi! Hello! Hi! Kas nakawala. Pika. Ayun pa pala, oh, dalawa. Ay,